Haia, fi yw Joe, fi'n cyflwyno cyfres newydd y sîn ar S4C. Cyfres gyffrous i ddangos y celfyddydau yng Nghymru yw y sîn. Fi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers rhyw 5 neu 6 mlynedd. Nes i ddechrau dysgu Cymraeg trwy mynd i wersi, ond mwyn dim byd, jyst yn siarad gyda pobl y byd go iawn. Jyst yn trio sgwrsio gyda pobl, defnyddio'r Gymraeg gymaint o phosib a wneud ffrindiau. O'n i'n lwcus iawn i ennill Ddysgwr Flwyddyn yn 2022. A nawr fi'n cyflwyno rhaglen ar S4C sydd yn sioc fawr i fi. Ond hefyd mae'n teimlo fel bod fi'n gallu cyfrannu rhywbeth a gobeithio dangos bod dysgwyr yn gallu gwneud pethau rhy mor dda a pobl sy'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Yn wreiddiol fi'n dod o Wimbledon yn De Llundain. Weithiau dwi pobl ddim yn sylweddoli bod fi wedi dysgu Cymraeg achos fi wedi pigo lan acen eitha sy'n ni'n gweud gyllywinol. Profi y lleoliad mwy o cyffredin fi'n cael pan mae pobl yn dyfalu lle fi'n dod o, maen nhw'n gweud cyfyrddin. Ond mewn gwirionedd, sa i wedi hala lot o amser yn gyfyrddin, fi jyst wedi rhywun ffordd pigo lan yr acen. Sa ni'n gallu rhoi unrhyw tip i rhywun sydd yn dysgu Cymraeg, bydd efo jyst peidio becso gormod am safon eich iaith, achos os chi'n jyst yn cael eich trochi yn yr iaith a chi'n defnyddio fe bob dydd, un diwrnod ti'n sylweddoli, actually, fi yn rhugl, fi yn gallu siarad a deall. A i fi, a lot o hwnna'n dod gyda hyder, a ffordd ti'n magu hyder yw stopio poeni am y pethau sydd yn wrong, a peidiwch â phoeni am y treigladau a'r camgymeriadau a jyst canolbwyntio ar mwynhau. Cyn i fi dod i Gaerdydd, o'n i ddim yn ymwybodol o Gymraeg o gwbl. Ond nawr, fi'n teimlo bod y Gymraeg yn hollbwysig i fi yn popeth fi'n neud yn bywyd bob dydd, fi'n siarad Gymraeg bob dydd. Celf, cerddoriaeth, dillad, dawnsio, bron popeth ti'n meddwl amdano. A mae jyst gymaint o amrywiaeth a gymaint o hwyl hefyd. Cofia wylio'r sîn ar S4C a clic. Hwyl fawr.